Maxaka hi dzunisa xikwembu lexi fambaka na minkarhi. Enkarhini wa muxe hi vone xikwembu xi humesa maIsrayele Gibita xi famba na vona for 40 years emananga va ri karhi va jamana. Hi nkarhi wolowo xikwembu a xi va fida kusukela etilweni. Loko hi ri karhi hi famba hi ya vona eka New Testament hi vona vhangeli ya hosi Yesu. Hosi Yesu loko i fika a dyondzisa vanhu hi ta mfumo wa tilo, a va byela na hi tata wa yena loyi a nga le matilweni. Loko a xumayela vhangeli hosi Yesu eka nkarhi wa yena, hi kuma leswaku loko mitshungu yi ta eka yena yi khomiwa hi ndlala loko a ri karhi a va dyondzisa, a provide, a va nyika swo dya. Hi kuma buku ya hi dyondzisa leswaku na laha a nga fida 5,000 ya vanhu, ya kuma laha a nga fida 3,000 ya vanhu hi ku khongelela swakudya swi multiplier vanhu va dya, va ya mahlweni na ku dyondza rito ra xikwembu. Hi famba na xikwembu xa minkarhi. Loko hi ya languta evhangeli ya apostol Paul. Apostol Paul i fika a languta evhangeli ya hosi Yesu hi ku a yi tele ngopfu hi tintswalo, ivi a swi vona ku na laha a faneleke a lunghisa kona. Ku nga ri leswaku vhangeli ya hosi Yesu a yi nga ri yona, a yi ri yona kambe a yi tele ngopfu hi tintswalo. Hi twa muapostoli Paul loko a ri karhi a dyondzisa malandza yakwe a ku loyi a nga laveki ku tirha no dya a nga dyi. Hi marito man'wani evhangeli ya muapostoli Paul a yi lwisana na vulolo. Vanhu a va khomelele ngopfu eka vhangeli ya hosi Yesu leswaku loko va tirha ntirho wa xikwembu endleleni va ta famba va nyikiwa swakudya va dya. Loko se hi famba hi ku i xikwembu xa ku famba na minkarhi, hi kuma leswaku muapostoli Paul loko a ri karhi a dyondzisa, i dyondzisa leswaku i encourage ngopfu mintirho leswaku vanhu a va tirhi hi mavoko ya vona, ku vanhu va ta kota ku yimela vhangeli eka dimension ya ximoya, va kota ku yimela mindyangu ya vona enyameni, va kota ku fida vana va vona. Vana va vona va fanele va ya eswikolweni, vona vini va lava kusuka from point A ku ya ka point B. Va fanele va xava timovha, vasati va vafundhisi va fanele na vona va fana na vasati van'wanyani, va mbala ku fana na vasati van'wani, va drive va ku fana na vasati van'wani, va na ti-ambitions, va na ti-goals. So evhangeli ya apostol Paul yi encourage swona ku munhu a tirhe, leswaku loko hi twa rito ri xikwembu xi ta katekisa mintirho ya mavoko ya munhu. So loko hi sungula ka Genesis ku sunguleni hi kuma leswaku xikwembu xi ri wanuna u ta dya swa nyuku wa yena. Hi twa futhi muapostoli Paul mhaka leyi wa yi phinda, i ri loyi a nga laveki ku tirha na swakudya a nga nikiwi a nga dyi. So ku encouragewa leswaku wanuna i fanele a yimela vhangeli, a tlhela a yimela ndyangu wakwe. Wanuna is a provider and a protector. Hi fanele ku yi twisisa mhaka leyiwani. Namuntlha hi kuma vanhu lava tekaka xikwembu va xi endla onge xo va a magician. Xikwembu a xi na ti-magic. Loko wo etlela ku nga ri na mugayo kaya, u etlela fridge yi ri empty, hambiloko wo khongela vusiku hinkwabyo u ta tlhela u swi kumisa swilo swoleswo. Xikwembu lexi xi khongelaka xi lava vanhu lava nga ta xi tshemba ivi va suku yima, va endla mintirho ya mavoko, ivi xikwembu xi katekisa leswi va swi khumbaka. Hi ku xikwembu lexi xi khongelaka xi lava vanhu lava nga ta xi twisisa ku xikwembu lexi a xi tirhi hi ti-magic, ene xikwembu lexi xi endla principle ya vutomi yi yima, ivi xi nyika vanhu mihleketo leswaku va fanele va ya eka dimension ya le henhla, va vibrator a little bit higher, so that va kota ku swi twisisa ku there are opportunities ka nkarhi lowu hi hanyaka eka wona. Hi fanele ku lava ti-opportunities for the sake ya ku hi ta hlayisa mindyangu ya hina, hi ta kota ku dzunisa xikwembu hi tsakile, hi ta kota ku dzunisa xikwembu hi xi tshemba hi ri na mintsako emindyangwini ya hina, ku hi ta kota ku va hi nga famberiwi hi vavasati, hi ta kota ku ri vana va hina va kota ku va ni va tsaka ku fana na vana van'wanyana. Xikwembu a xi hi pfuni, i xikwembu xa minkarhi. Ni la ta encourage namuntlha leswaku u nga va emuzalwane kumbe u ri muchumayeri kumbe u ri muprofeta kumbe u ri swin'wanyani swa ku tirhela endzeni ka bandla, u tirha ntirho wa xikwembu, but at the same time hi fanele hi swi twisisa leswaku a hi encourageni ku tirha, a hi encourageni ku endla mali,
a yi nandzu ku endla mali, it's not a sin ku endla mali. Loko u tlhelela eBhayibheleni ya wena, you will discover ku lot of saints lava va famba na Xikwembu na vona vadyondzisi va hosi Yesu Kreste, a ku nga ri na xisiwana laya. A ku nga ri na xisiwana. Xikwembu lava nga famba na Xikwembu a ku zanga ku nga va na xisiwana, a ku zanga ku nga va na munhu loyi a ri mukomberi, hikuva a va tshemba Xikwembu hi leswi a va swi endla. Loko hi la ku vulavula hi wanuna loyi a nga rhandziwa ngopfu hi hosi Yesu, hi vulavula hi Petro a ri one of the mains ka gatekeeper ya ku supply swakudya, ti-seafood. Loko vulavula hi tihlampfi, loko ti nghena endhawini a ti hundza hi le ka vona, ku ri vona the business pipeline ya swakudya eka Israel. So ni la ku vula swona ku loko hi languta va tala lava famba na hosi Yesu, a ku nga ri na xisiwana laya. Vo kala va nga swi mentionanga swi dzika leswaku mintirho ya vona a ku ri yini. Loko hi vulavula va Zakiya a tirha eka revenue, a tirha hi timali ta le ka Israel, a dila hi ku collector i tax. Leni namuntlha tax yi nga kona, a ku nga vi na tax ku nga ri na vatirhi. So in other words, hi fanele hi va ku va na vatirhi endlwini ya hosi, ku ntirho wa Xikwembu wu kota ku ya emahlweni, wu tlhela wu balansa, hi ya etilweni, hi tlhela hi hanya kahle emisaveni. Xikwembu onge xi nga hi pfuna na le ka mixo wa siku hi kota ku twisisa ti-dynamics letiwani, ku emakumu ka siku hi nga khongeli Xikwembu hi ri karhi hi xi blame, hi khongela Xikwembu hi ri karhi hi ri na swivutiso swo tala. Why Jehovah eka mina swi nga endleki leswi? Why Xikwembu leswi nga endleki eka mina? Twana leswi, take it from the preacher. Hosi Yesu i tele swilo swimbirhi. Number one, i tele ku ta ku protection, ku loko mimoya yi pfuka, madimoni ma ku pfukela, tinyimpi ta ximoya ti pfuka, a kota ku sirhelela hi vito ra yena wa hlula. Number two, hosi Yesu i tele leswaku loko u n'wi amukela vito ra wena ri tsariwa etilweni, automatically loko u zo amukela hosi Yesu tani hosi na mponisi, and your name is written, is recorded in heaven. I tele swilo swimbirhi. One, vito ra wena loko n'wi amukela ra tsariwa etilweni, leswi vulaka leswaku loko hosi Yesu a vuya ra vumbirhi wa famba u ya etilweni. Number two, i tele ku ta ku protector, and that's it. And the principle ya ku endla mali, principle ya ti-opportunities, ku wena u hanyisa ku yini, sweswo it's up to you, but make it the point ku loko u ri karhi u swi endla u tshemba Xikwembu, ku u nga endli ti-shortcuts endleleni leswi nga ta famba swi ya ku joyisa. Tshemba Xikwembu hi mintirho na titalenta leti Xikwembu xi nga ku nyika tona, na tinyiko leti Xikwembu xi nga ku nyika tona, u kota ku endla vutomi byi antswa ku ya emahlweni. Xikwembu xi hi pfuna. Amen.